K'uluk li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Relik chi yaal ninye eere: texhuyhutq chi yaab'ak ut li ruuchich'och' taasaho'q sa' xch'ool. Laa'ex taaraho'q leech'ool, ab'an li xrahil eech'ool taasutq'iiq cho'q sahil ch'oolej. Li ixq naq ok re chi alank, ra sa' xch'ool xb'aan naq xwulak xhonalil. Ab'anan naq ak xwank li xk'uula'al, ink'a' chik najultiko'k re li xnimal xrahilal xb'aan xsahojik sa' xch'ool naq xyo'laak jun li winq sa' ruuchich'och'. Jo'kan ajwi' laa'ex, ra sa' eech'ool anaqwan, ab'anan tolwil wi' chik eeru ut taasaho'q leech'ool, ut li xsahil eech'ool maa'ani truuq taamaq'oq cheru. Sa' li kutan a'an maak'a' teetz'aama chiwu. Relik chi yaal ninye eere: li k'aru teetz'aama chiru li Yuwa'b'ej, tixk'e eere sa' ink'ab'a'. Raatin li Qaawa'. Sahil ch'oolejil, sahil ch'oolejil naq li Qaawa' Dios xk'e qayu'am, xk'e qamaatan, sahil ch'oolejil. Ang Diyos at Qaawa', oye li qoqu, eto kapela, ochpena qatataka. Ang Diyos at Qaawa'.